Horas madihita saluhukna dia hamu kadamang dok dainang pajupang mahita musera dok video nami ima jamita tu hari Jumat perningotan ni hari hamamate ni tu hatta Yesus Kristus tanggal 7 April 2020. Adorang soho pasatami jumolo mahita martangiang. Asini roha madi hamu doh dame nesian debata amata dok nesian anakna Yesus Kristus tu hattai. Amin. Heber 5 ayat 7 rodi ayat 10. Taga jolma ibana dipelehor do aka pangiduana dohot elek-elekna mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunaboi peluang ibana sian hamatean. Jadi tangi hodo ibana gai malua sian hata hutoni. Ayatik pe anaki ibana di guru hodo pangoloyon marhite sian natinon nai. Jaladong ripas gabe si horon haluaun saling leling nado ibana disude na mangoloi ibana. Di guar debatado ibana situa ni malim mangihuton horong ni si Melkisedek. Ima sahakna. Damang dok dainang hurian itu hatta marningot hamamaten itu hatta Yesus Kristus ditikion menungguli hita doi. Ima dinalaho mangida pabahenan na arga na pinatupani debata na pinasaha na anakna Yesus Kristus gabi pelean dinalaho manesa saluhuna dosata. Nang songoni idaut tama taringo tu haradion ni Yesus Kristus na gabi pelean ibana mate ibana humoko pita akka berdosa. Sasitong na dang na ikut Yesusnya mate ala ni hadusota ala ikon hita dona na mate ala ni hajahatotai alai ala ni holong ni rohani debata Yesus Kristus do dipelehon asa dapotan haluau kita sisa liling-liling. Hurian itu hatta damang dok dainang marhite-hite turpukon muluta parohahot do bohado pakilalaan ni Yesus dina diboto ibana lau mate ma ibana. Totu adong do di ibana biar ni roha, adong do di ibana anggu-anggu bahkan so kita jol matangis do dari lu ilu do. Alonga pasti ikon arupan ni ibana mahamatean. Haru hita kadamang dok dainang diponis sada sahid ikon operasi ninna basoina ma talok totta. Soina ma biar ni rohatta. Bahkan nasubudu hita nungain di bagasan pedilion. Ala taboto sahid nang songgop tu hita. Hape na laho ubatan na runian di bagasan operasi jol maipe olodona gabe may biar tahutan. Ale Jesus diturupukon dang nagabe songon na di operasi daw. Manang dang nagabe holan diubati, manang na dibola daw. Ale Jesus Kristus mate. Sumeahon hosana. Humokopita. Tersilang. Humokopita berdosa. Dipatudu sememana dohot akapar jahat. Tersilang ibana. Tak dohot akapar jahat. Ape Jesus naso menada dosa. Naso mangulahun hajahaton. Alai ikon dipatudu si ibana. Tu kelompok ni akapar jahat. Situasi songoni mabain Jesus mangido gugu tu debata. Asa diliho gugu tu ibana. Marhite-hite pangiduan na doh elek-elek na. Mardongan angguk dohot ilu-ilu na boy peluahon ibana. Sian hamatiani. Akadamang dok dainang iduna kaningan pangiduarta. Sian hajol mota na kaningan mangido do hita asa meluanya kita sian sitaononi. Alai naing petuduh hononna Yesus Kristus adalah yang setia. Na totong ibana mangido pangurupion sian amai. Ipatuduh Yesus donang tiruan. Na totong ibana
mangido pangurupion tu amai. Na totong ibana mangalua-luhon saluhukna tu amai. Jala Yesus Kristus tidak mengandalkan diri sendiri. Akadamang dok dainang kita saluhukna, kita pera songonido dingulutau. Olo sipata hita mengandalkan keegoisata. Ditikiro akasitaono ni akaparmaraan ni mangalualu hita dang tu debata. Mangalualu hita dang tu Tuhani. Ale mangalualu olo hita tu tempat yang salah. Menambah persoalan, menambah kerumitan. Bah kadang merujung persoalan ni. Alani disungguli hita nakani ngamari turpukon bohano hita jumolo pasahato diritai tu debata. Bohano hita mangiru pangurupion tu debata. Asa dilihat di hita jalan keluar. Asa dilihat di hita gugu menghadapi saluhukna. Yesus Kristus pena dilihat doi. Dilihat doi bana haguguon. Asa malua ibana sian hata huton. Hata huton do. Anggo hamate yani ikos sauk do. Ale hata huton do. Naikon siadupan na jumul. Ale anggo hamate yani nakaningan ngai ko pasti adupan. Ngadi boto ibana ido dalan dinalahu memelehon dirina. Lahu moko pita berdosa. Damang dok dainang di hita saluhukna. Bohama hita nungai non nau mernida pabahenan ni Yesus Kristus nebelgei. Hasetiau tak dituntut. Bohama hita nungai non diragam ni pernguluan non apakah kita sekarang setia kepada Yesus Kristus. Masih hohok dope hita tu ibana. Unang do nungain di partikian non gawe talupahon ibana. Tang taingok behina arga ni panobusion ni Yesus Kristus tu hita. Humokopita di ibana mati. Terlalu gampang orang sekarang meninggalkan Yesus Kristus. Aidang di ida bohai ibana nau mate padua kita. Hasatiaon ni halak Kriste pe itu untuk donungai ni tikion. Bohano songo Yesusi. Molo pelam gurang si taonon alelam disido ibana mangido pangurupion sian amai. Mangangguk ibana. Merhite ilu-ilu. Mangelek ibana. Molo pe gurang ditikion akasi taonon dihita kadamang dok dainang. Dan nagabe lamadau hita siat Tuhani. Alai lam mersihohot. Lam jonok. Lam martangi yang tu Tuhani. Imanungain nani ajarahonon na tuhita marhite-hite turpukon. Namangi hukma akadamang dok dainang asarak mahita nyan mangida bohado pangoloyon ni Jesusi. Atik pe anaki ibana di guru hoddo pangoloyon marhite sian nati naon nai. Pangoloyon itu na arga. Gurang do nungain jol managugu alai dangolo mangoloi persuruh. Gurang do nungain jol manabui yang mampu alai tang piga na olo disuruh. Bahkan Yesus Kristus dia mampu melakukan segala sesuatu. Alai uduk di ibana di pangoloyon ni dewata amai. Tasungguh lima rohatan nungain. Ahado persuruan ni Tuhani dihita. Ta oloi do manangdang. Unang dona nang dapot dihita gabi setaoloi be Tuhani. Unang dona nang dapot dihita gabi ta pangasahon parbinotota. Gabi lam jugul hita. Gabi lam mangalo hita. Ala nungarong dihita. Ale Yesus Tuhani do ibana. Alai radiru ibana di pangoloyoni. Dang nalahu tu dirina. Dang nalahu tu pribadina. Manang ketenaranna di pangoloyoni. Alai pangoloyoni mana mati ibana humokop jolma natorok do. Bukan ke pribadinya. Alai
tu hita dona aka berdosa. Dituntut mahita nungain, bohado pangoloyota dia kaganu ulota, nang disuruh ni Tuhan hita. Dia ka parangin ature, parsaoran na ringgan, pangoloyota, nang dia ka naung tau dukon aka badan sadilingon. Di pardonga saripeyon, bohado pangoloyota nungain, di persuruan ni Tuhani. Taoloi do, dia ka ngolu pare anak konon, na marsuruh na sida, asa doh dia ka perpunguan, taulahod do. Ima pangoloyon. Yesus Kristus nga patuduho ni. Dang naholan alani ulaun na tabu, ulaun na dinggan, manang ulaun akalas ni roh hagabi olu Yesus. Tasong kita zolmo nate. Akai ulau si songoni menyatauloi. Alayanggo ulaun namargoar si taunon. Tu sadani ipasiring. Tangolo hita. Kesetiaan kita dituntut ketika kita menghadapi hamaulun. Dang ditiki dapotan akalas ni roha. Sudir jol mamargul itu sih. Alai di namar si taunon. Songon dia do jol mai. Apakah dia mau atau tidak. Kemudian itu hatta ditasaluhukna. Haroro ni Yesus Kristus tu portibion. Nang mati ibana. Mangaleon haluaon tu hita saluhukna. Idu na arga. Atong dipangido mahita nungain. Asabu hita tong. Gabi sibuan haluaon. Nang dipatuduhan Yesus Kristus tiruan na arga. Nang sumeahon dirina. Humakopita berdosa. Hita pe. Ikut donaing hita sibuan halua untuk kana humaliang. Dang behita pamusa. Dang behita penindas. Dang behita nungain medege aka dongata. Alai tapalua manasida. Taurupi ma. Taleo matu nasida aka haluao. Ainang rodo Yesus palua ho kita berdosa. Kita pe timbal balikna. Harus melakukan haluan tuakana humaliang. Atong damang dok dainang. Sapala naung roh Yesus. Mati humakopita. Targa hume. Asa dapotan haluau kita. Rodi saling liling. Dia sia kadamang dok dainang takas do. Jala dugri pas gabi si horon haluaun. Saling liling na do ibana. Di sude na mangoloi ibana. Haluaun si saling liling na. Jupak kita mai. Di bagasan Yesus Kristus. Na Allah hita uduk jala mangoloi ibana. Nunga takas dalam nang pinatuduna. Nunga takas ipapotohon. Haluaun si saling liling na. Holang jupang ta. Di bagasan Yesus Kristus do. Tuhatai. Amin. Martang yang mahita. Maliate madiasin roham ali Tuhan. Dina arga nang pinasahakmu di ngulu nami. Marhiti Yesus Kristus anakmu nang mati humakopami. Atau ngajari mahami. Asa totong uduk kami. Mangoloi ho. Jala. Boy hamili Tuhan. Gabi sibuan haluan tuna humaliang nami. Marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus urupi mahami. Amin.